soft spot for President Ramaphosa. As you say, that's the undercurrent of this thing. And I have nothing against President Zuma. Bekuqhawukunabathana ngethuba umongameli wejaji kwiphondo lase-Gauteng, Ujaji Dunstan Mlambo Ebephekw'esophulwa ngemibuzo namhlanje. Ujaji Mlambo uzibhebhethile iingxelo zokuba uthamba intliziyo ngakumongameli uCyril Ramaphosa kwaye akamgqinyisisi ncam lowo wayengumongameli umnumzana Jacob Zuma. Ubuziwe ke nangezityholo zokuxhaphaza ngokwesondo atyholwa ngazo. I feel pained that this rumor has now found its way into my interview, because I just feel it gives credence to the poisoning of the candidature that I have in this position, and it started and gained steam in this process. Clearly, its purpose is to poison my candidature. Ingcali kwezomthetho zilugxekile oluhlobo lwemibuzo ngemibuzo ebedlela-indlala Ujaji Mlambo, yaye zithi ikomishoni yeenkonzo zobulungisa kumele iwuphonononge umgaqo-nkqubo wayo wenkqubo zodliwano-ndlebe. Emva kwexesha elide kujijiswana ngalomba, usihlalo wekomishoni yeenkonzo zobulungisa Ujaji Petse uye wagweba ngelithi mayingabuzwa imibuzo ekumila kunje. In effect, my view is that the questions and answers, questions posed to him and answers given by Judge President Mlambo should be regarded as pro non scripto and be expunged from the record. Nomzila kaJaji Mlambo kumzabalazo weli uyawanikwa ingqwalasela.